Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir, akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem meskučču, ssarameɣ la recette ad wen-d-teɛǧeb, qqimet yid-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladier, xedmeɣ-as, akken i twalam, sebɛa tmellalin. Dagi ad tent-rẓeɣ ɣer usaladier, ur ken-ɛniɣ s tmerẓiwt. Après, ça dépend le moule-nwen. Dagi nniɣ-as rnuɣ lkas moins d'un doigt, ad s-sneqseɣ ciṭuḥ n sskeṛ. Dagi nniɣ-as rnuɣ, akken i twalam, la vanille, neɣ raput-as taqerṣet. Hatay, dagi nekkini ad sxedmeɣ la vanille, la marque-agi-nni Lmerǧan, d taẓidant mliḥ mliḥ. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ, akka i twalam, timellalin akked sskeṛ d la vanille. Ilaq dagi-nni sskeṛ ad tergwimt akka alamma twalamt d ayen yefsi. Akken i waḥed 2 à 3 minutes alamma twalamt sskeṛ-nni yefsi. Hatay s txedmemt akka bac ad yexdem d la mousse. Hatay dagi-nni ad s-rnuɣ zzit. Akka i twalam, sneqseɣ-as sin iḍudan i lkas-nni. Sin ar tlata iḍudan n zzit. Ad s-ternuɣ s leɛqel, s leɛqel, akka i twalam. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ, akka i twalam, ayefki. Hatay, ad s-rnuɣ ayefki, akken twalam, sneqseɣ-as aḍad i lkas-nni. Hatay, ad s-ternuɣ ɣer daxel. En attendant, dagi ilaq ad tceɛlemt le four à 170, entre 170 et 180. Ça dépend le four-nkent. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ akkagini, akka i twalam, lfarina s le verre-nni akken i xedmeɣ zzit, sskeṛ, irkelli, c'est le même verre. Hatay dagini ad s-xedmeɣ yiwen d nnefs, dagi ruḥut s leɛqel, s leɛqel. Dagi rniɣ-as, akken twalam, deux sachets de levure chimique, kul yiwen tettawi 10 igramen. Voilà, sin les sachets n la levure chimique. Dagi ad terwimt. Ilaq toujours akken teẓramt lfarina akked la levure akken i tleḥḥu. Mi s-ternumt lfarina, s-ternumt la levure-nni chimique, nniɣ dagi rniɣ-as snat tcekkarin-nni la levure chimique. Dagini, akken twalam, xedmeɣ-as sin. Dagi ad ɛeddiɣ ad ruḥeɣ diɣen s leɛqel, s leɛqel. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ nnefs, ad waliɣ. Akken teẓram, muskučču, ur ilaq ara ad tili la pâte-nkent leqqaqet mliḥ mliḥ, xaṭer ad icuf, après mi ara ad yexsi. Ur ilaq ara diɣen ad s-txedmemt aṭas lfarina, akken ur kent-id-itteffeɣ ara d aquran. Hatay dagi nniɣ-d lfarina, ruḥut s leɛqel, s leɛqel. Ça dépend timellalin, llant tmellalin mecṭuḥen, ad awint moins lfarina, llant tmellalin timeqqranin, ad awint plus lfarina, semḥut-iyi. Dagini, akken twalam, xedmeɣ-as en tout tlata lkisan n lfarina, hatay. Dagi ad ɛeddiɣ ad kkseɣ akk, akken twalam, lfarina-nni yeqqimen akk i leryaf. À la fin, dagini ad s-rnuɣ le vinaigre blanc. Dagini rniɣ-as taɣenǧawt-nni tameqqrant n lxel. C'est toujours à la fin bac ad s-yefk lxeffa. Hatay t-id-xedmemt akkagini i lqahwa. Voilà, akken llan wid yeẓran aql-iyi di tmurt, tagini d takuzint-iw n tmurt. Dagi ṭṭfeɣ-d lmul-agi-nni, xedmeɣ-as akken twalam zzit neɣ udi. Hatay, ad s-ternumt ciṭuḥ n lfarina i wakken ur ɣ-ittelseq ara ma t-id-nekkes. Hatay, ilaq ad s-tesɛeddimt irkelli i wakken ur ɣ-ittenṭaḍ ara. Dagini, ensuite, ad s-rnuɣ akken twalam lfarina. Nniɣ-d xedmut-as bien, bien zzit akked d lfarina. Hatay. Dagi ad ɛeddiɣ ad smireɣ, akken twalam, la pâte-nni. Dagi la pâte ur telli rqiqet, ur telli zuret. Nniɣ-d ma leqqaqet, ad icuf, ensuite ad yexsi. Hatay. Voilà, dagi ad t-id-smireɣ. Ad t-nplasi ar le four à 170. S leɛqel, s leɛqel. Ad yettewway s leɛqel, s leɛqel. Hatay dagi ad t-nxezzeɣ akka une à deux fois. Dagi ad t-rreɣ ar le four. Nniɣ-d à 170, alamma twalamt yewwa. Et ensuite ad t-id-tekksemt. Hatay dagini ad t-id-kkseɣ ɣer uḍebsi-agi. Ad teǧǧemt ad yismiḍ. Dagi ensuite la décoration, tzemrem ad s-txedmem sufella le sucre glace, la pâte à tartiner. la confiture akked d lluz, lkawkaw, noix de coco, kul yiwen ad t-idikuri akken i s-yehwa. Nekkini dagini xedmeɣ-t-id kan akkagini nature. Ha-t-a yeffeɣ-d d axfifan, yeffeɣ-d ay acek-it. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-ɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi-ni, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nneɣ i s tezmert-nwen.